Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къомана. АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам, Дала декъала бойла вай АллахӀ Дела герга буьйцу хӀара беш болу гӀазот некъ. Дала вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, хӀокху дуьненахь дуй, беркате а долуш, дика масалца долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам. Таханара къамел вай доьзна ду, вай дукха чӀогӀа деза де, дукха чӀогӀа вай толам баьккхина эца боьхачу Россин империзла, цунна тӀехь иза 6 август 1996 год ду. Иза исторический де ду, иза хӀокху дуьнено тахана изучать деш, научный, массо а исследовательский агӀор изучать деш, военной сфере дуй, и толам нохчашка муха баккхабелла. Цецдуьйлуш дуй. Америкера, Европера, хӀокху дуьнен чу дукха йолу институташ, военный дуй, институташ, табуш изучать деш, тахана а тӀаьхьа ца кхуьуш дуй. Аналогов истории человечества иштта йина военная операция цхьанхьа а йоцуш, и кхин къул тӀехь хир юй теша аьлла, эццул чӀогӀа АллахӀ Делан гӀонца дуй, толам баьккхина де ду вайн 6 август 1996 год. Тахана, Дала мукъалахь, хӀара дуьне дахар мел ду, хӀара история человечества мел ю, и толам вай тӀехьлун, вай къам хилар, вай пачхьалкх хилар, вай эца Россин империя дукха чӀогӀа дуй, йоккха ницкъ шадерг долуш долу, АллахӀ Делан гӀонца, Делан билгало а йолуш дуй, баьккхина и толам, сийлаллам тӀехьлун дуьне дахар мел ду, лаьттар бу, вай дӀа а кховдор бу, иншаллахӀ, Делан гӀонца, Делан пурбанца дуй. Тахана хӀинца деношкахь, 6 август вай и де тӀекхаьчча хенахь, массо а махкашкахь вай арабевлла, тӀаккха вовшах кхетта, денна дагалацамаш, тӀаккха вовшийн декъал деш, тӀаккха иштта вай байракхаш нохчийн пачхьалкх Ичкери хьалаайбина, иштта сагӀа доккхуш, дӀаса цхьацца мероприятеш АллахӀ Делан гӀонца, Делан пурбанца чекхъяьккхина. ТӀаккха, амма и цхьацца болу блогерш хир, цхьацца бу бохуш болу политикаш дуй, цхьацца тӀемалой бу бохуш, эца юкъахӀиттабелла болу нах дуй. Цара тахана хӀокху деношкахь арайогӀуш деш долу къамелаш, къаьсттина хӀокху шар чохь долийна цара и хӀума дуй. Иза 850 стаг чу а вахана, 850 стаг бен ван а вацара, гӀала хьа а яьккхина, гӀала чу а вахана, иштта и толам баьккхина, и цхьа кучка бен яцара, и цхьа тоба бен яцара, тӀаккха и цхьа кӀеззиг, дукха тӀемалой бацара, кхин бан а бацара, иштта бохуш, эца тӀедаьккхина, дукха чӀогӀа и цхьа аьтта даккхийта дуй, и дӀахьуш некъ бу. Нах ца кхетахь, вай балхах кхеташ ду, и хӀунда лелош ду цара, уьш хӀун дан гӀерта. ТӀаккха цхьацца берш цу тӀехь шайн эца боьха дуй, Россин империя зла юй, цуьнан установка царний, и аьтта даккхийта дуй. Цу тӀехь подкинуть еш дуй, осознанно лелаш нах бу, цхьацца болу блогерш, и хӀун ду ца хууш, тӀам цӀа гина боцуш дуй, эца цхьамма аьлла-аьлларг Ӏа а лоцуш дуй, бохкуш болу, эцара иза дуй, подхватывать деш, иза тӀаккха шайн каналаш чохь а, дӀаса а шайн выступленишкахь и дуьйцуш лелаш бу дуй. Цундела вай тӀаьхьалонан, вай къоманан, вай историна, Дала мукъалахь дуй, кхин и тешна бетташ, Дала мукъалахь вай цаьрга истори йохуьйтур яц, вай тахана нохчалла, вай бусалбалла, вай Делан некъ Дала мукъалахь дуй, вай маршо, вай и сий-ларам дуй, бакъонца дуй. Оха дуьне дахар мел ду, Дала, АллахӀ Делан гӀонца латта а йитур ю. ТӀаккха тахана и импери зла, иза хӀокху дуьнен чохь цхьаммо баьккхина толам бац цуьнгара дуй. ТӀаккха тахана вайн гуш ду эца Украинехь долу хьал, Эццула дуьне тасаделча, амма вай нохчийн къам, вай нохчийн тӀемалой тахана Делан гӀонца тхо эццахь дуй, Делан дуьхьа аьлла нийса долуш, арадевлла хилар бахьана долуш, иштта эцу бахьанашца и толам хьабелла бу. Иза мичара хӀокхара и 850 дуй, тӀемало чу а вахана, кхин ван а вацара, хӀинца вообще иштта цу тӀехь латтош ду цара иза, и дуьйцуш болу, типа, иза-м тахана 850 стаг аьлла, цхьа поколение дӀаяьлча, и поколение дӀаяьлча, хӀума доцуш дехна, иза муха цара Ӏадбитина хилла уьш-м, кхин хилла а ца хилла аьлла, цхьа хӀума доцуш дац, шайн бух бу цара лелош. Ткъа Дала мукъалахь шек дер дац, тӀаккха хууш цара лелош долчарна, Дала мукъалахь царна а вай шен заман царна дуй йистйоккхур ю, ца хууш лелош берш кхетор бу, иншаллахӀ, Делан гӀонца царна дуй. Иза операция военная провести йина, дукха чӀогӀа дуй, войсковой операция ю вай вооружённых сил Чеченской Республики Ичкерия. И мел йолу событиш, и мел йолу дуй, операциш, и мел долу хӀума суна хьалха лаьттина ду, эцу юкъахь дакъа лаьцна ву, и мел йолу совещаниш, и подготовкаш, и вай бахкахь шинна тӀам юкъахь дуй, участвовать деш, вай дакъа а лоцуш, хьала а ваьлла, чекхваьлла. 31 декабря 1994 год. И гӀазкхи чу вахкабелла. С этого времени эцу гӀазкхашна дуьхьал ара а ваьлла, с 31 декабря 94 год, и мел йолу событиш, и мел йолу штурм, массо а тӀеман хӀуманаш санна, эцу чевнашна юкъара валар доцург, вуьшта вай юкъахь доцу дакъа дуй, дакъа доцу, вайна уьш хьалха лаьттина ду, цундела Дала мукъалахь бакъонца, тӀаккха хӀокхара шайн-шайн дагадеа деанчара дуьйцуш долу хӀуманаш, уьш вай бакъ доций, бакъонца Дала мукъалахь вай тӀаьхьалонна и бакъдерг дуй, вай долар важный, дукха чӀогӀа дуй, вай къомана тӀаьхьалонна оьшуш къамел ду, тӀемалошна дуй. Хаа дезаш хӀуманаш ду, хӀунда аьлча дукха болу тӀемалошна шайн хьаделла приказ бен ца, лахахь и кечам беш, цу тӀехь хьегна долу къа, цу тӀехь хилла болу барт, цу тӀехь лелийна болу некъаш, уьш онда даккхий хӀуманаш ду уьш дуй. Ткъа уьш ца хууш шена хета-хетарг ду йоху юкъахь, диччи кхана Ӏуьйранна истори дуй, иза аьтта йоккху, хӀун ду ца хаьа дуй. Цундела хаа деза, тахана вай провести йина йолу операци иза 6 августа 1996 год. Цу хенахь и кечам муха хилла бу аьлча, Аслан Масхадов, со я Алиев Руслан хьа а кхайкхина, Алиров. Цигахь тхо дагахь девлира, Аслана тхо, Алиев Руслан, тхо тӀеман доттагӀий аьлла, цхьа вежарий ду вай аьлла дуй, иштта нийят дина дуй, цу тӀехь дуй, арадевлла, муьлхха хӀума а дуй, вовшийн дагахь долий, уггар хьалха тхойшинга вист а хуьлий, дагахь а волий дуй, ша деш дерг, ша кечам беш берг дуй, хӀун аьлла хета олий, иштта цу тӀехь дӀадолош дара, цу тӀехь дуй, къахьоьгуш дара, Дала мукъалахь дуй. Цундела тхо жа а кхайкхина, тхо цигахь дистхилар хилира, где-то в начале, вот, иза догӀна июля, вот так, месяца. Аслана цигахь аьлларг вай на 6 сентября дуй, День независимости дуьненна дӀагайта деза, вай къам маьрша хила хилар, вай барт айбина хилар, вай ваьш маршо цхьанне лур ца хилар дуй. Иза вай байракх шо махкахь дӀа а тоьхна, Дала мукъалахь дуй. И независимый де хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, массо а меттехь ваьш махкахь байракхаш айбина, тӀе герз а тоьхна, гӀазкхи ваха а воцуш, вай и толам дӀагайта дезаш ву аьлла дуй. Цу тӀехь хӀун эта аьлла, несколько вариантов. Цо иза хьа а элира, оха билгалдаьккхинарг хӀун ду, тӀаккха вай и республика, ваьш яккха тахана вайгахь герз а ду, ницкъ бу, тӀаккха эскар, кӀентий, кийча бу, тӀеман говзалла, массо а агӀор аьлла. Цо вайна и барт чӀогӀа дӀанисделла хьал дара. ТӀаккха тӀам юкъахь ду чӀогӀа цхьана дийнахь иштта, вукху дийнахь, цундела и аьтто болччара, и каде дича цуьнан гӀуллакхаш ду. Тахана иштта хьал долччара ду. Вай иза провести еш хилча, гӀала чуьра дӀа а дуьйрделла, даьлча дуй, яккхий гӀаланаш а йохуш, Гуьмсе, Шела, Аргун, кхин йолу районашкахь дуй, резервный группаш дуй, мобильный, цаьрга а болх бойтуш, по республике движение дӀа а йолийна, цкъа хьалха гӀала чу полностью движение дӀа а йолийна дуй, уьш полностью парализовать бина, заблокировать бина, и важа йолу меттигаш ду. Иштта и дичи, вай тӀаккха результат чӀогӀа хир ю, кхечу агӀор тӀетоьхна юхадевлла схьадевлла, уьш тӀаккха цхьа несколько дийнахь йичи, тӀаккха цунах вайна и День независимости аьтту дукха хир бац аьлла. Тхайн барт полностью дуй, цкъа хьалха гӀалахь а лаьцна, тӀаккха дальше дуй, Шела, Аргун, Гуьмсе, я вай кхин йолу республикехь йолуш дуй, мобильными группами резервными дуй, уьш подключать деш, иштта и дӀагӀур ду вай, 6 августа дӀа а долийна, нийсса баттахь 6 сентябрь, эцу юкъахь и хьаяха и меттигаш вай ларор ду, и полностью День независимости вай халкъа, вай тӀемалой цхьаьна дуй, байракхаш дӀа а тоьхна, и мостагӀа ваха а воцуш дуй, иштта яккха аьтту хир бу вай аьлла. ХӀоттийна дӀайолийна операци, войсковой операци жихӀад ю иза дуй. ХӀокхара дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, Ӏуьйра 850 стаг чу а вахана. Цхьа хӀокхара массара гӀала бен юьйцуш, гӀала, гӀала бохуш дуй. А на самом деле полностью гӀала, Аргун, Гуьмсе, Шела, кхин йолу районаш, тӀаккха некъаш мобильный, ду чӀогӀа ду, гениально. Тахана аналоги истории дуй, военной дуй. Тахана изучать деш, хӀара дуьне а цецдуьйцуш дуй, кхета а ца кхеташ, и муха эццул гениально дуй, кечам бина операци ю. Аслана ша дайга ду, тӀаккха доработать дина, дальше, короче, хӀан бийр бу аьлла, цул тӀаьхьа тхо дукха хан яьлла ю вовшахкхетча Аслана, ду чӀогӀа дуй, и ша полный, как военная академия яьккхина, генералитет дуй, ду чӀогӀа дуй, и военный агӀо йовзуш хилла кепара, цо кечйина полностью операци жихӀад по освобождению города Жохар и республики. Полностью гӀала, Аргун, Гуьмсе, тӀаккха Шела, кхин йолу районаш, мобильный резервный группаш, тӀаккха блокирование дуй, ша мел йолу дуй, комендатуры, некъаш, подход, массо командующий, вай 22 хӀара ю район ду. ТӀаккха 22 районехь ду. ХӀора районехь командующийш бу, фронтами бу, командующий секторами бу, вуьшта отдельный командираш бу, дуй, разный дуй, специальный подразделенеш, мобильный группировкаш ду. Иштта дӀахӀоьттина хьал ду цигахь, цхьа а хӀокхара дуьйцуш долу 850 стаг дуй, хӀунда аьлча кхин висна а вацара аьлла, хӀорш хӀун деш бу? ХӀорш как будто кхин цхьа а висна а воцуш, дӀаделла хӀума а ду, 850 стаг аьлла, цхьа хӀума а доцуш даьккхина гӀазкхашна хьалха хӀума кхоссареш бу. И церан гӀуллакх ду, царна оьшуш хӀума ду иза дуй. А историяхь цхьа дӀадаккха дуй, пайда боцуш хӀума а доцуш даккхеш. ТӀаьххьара цхьа ши пагале дӀаяьлча, иза-м цара дитина хиллера эцна дуй. Цхьа группен ца хиллера цигахь а дуй. Дегга иштта дац, иза хӀокхара мичара даьлла, ас эр ду шуна дуй. Иза хӀокхара мичара яц аьлча, цхьа видео ю, Басаев Шамила 6-го чу кхаьчча, ерг баккха цо, Ӏуьйрина, 800 где-то 50 стаг вара, цул тӀаьхьа дальнейшем денош дуй, дукха хан яле, несколько тысячами дуй, тӀе а кхеташ иштта дуй, агӀо хилира, дӀайолаелчахьана коьртаниг туда-сюда бохуш, цхьа къамел ду цо. Эццара хьалаьцна и 850 аьлла, и хьа а лаьцна, кхидолу хӀума шу ду ца хууш, цу тӀехь хӀорш цхьа атташ даккхарш лелаш бу, шайн ца хуу хӀуманаш царна. Цигахь 850 Ӏуьйрина 6-го чу кхачар 22 дуй, район ма йо дуй. 22 районера дуй, тӀаккха хӀорга шен фронтера лаьмнашкара дуй. ТӀаккха уггар йистехь йолу дуй, районашкара дуй, хьаннашкахула, полеш тӀехула дуй, ду чӀогӀа некъ бан безаш, гӀаш, и герз доьттина дуй, вертолёташ, кеманаш дуй, кхечо тӀехь там днями, сутками, ночами дуй, цхьацца йолу подразделенеш дуй, до 856-го чу кхаьчча, кхин йолу подразделенеш 7-го кхаьчча, кхин 8-го, 9-го, 10-го уже шайолу цига задействован йолу, минимум цига в течение трёх дней, трёх-четырёх дней, 3000 с половиной дуй, вай эскар, тӀемало ву цига чу кхаьчча дуй. В течение трёх-четырёх дней дуй. 3500. Цига юкъера кӀира даьллачул тӀаьхьа дуй, около уже четыре с половиной до пяти иштта дуй, кхин а бераш со стороны долу. Уьш подключаться а деш, В течение 10 дней где-то до 5000 иштта дуй, дӀа а нислуш, гӀала чу дуй, кхин а тӀе а оьхуш, хьалха дуй цига хӀоьттинарг дуй. Не только из Гуьмсехь, Аргунехь, Шелахь, кхин йолу мобильный группаш ю, резервный группаш ю йитина дуй. Вайн 22 район ма ю, 22 районехь дуй. Каждый чу фронт ю, сектор ю, хӀу ю иза, мобильный группировкаш ю. Ду чӀогӀа дуй, цу вайн налажена, вай состоявший армия ю Вооружённых сил Чеченской Республики Ичкерия. Ду чӀогӀа барт болуш, низам болуш, под командованием Масхадова дӀахӀоьттина дуй. И Джохар Дудаев, Дала декъал войла цу вайнах, цо кечам, цо хьегна долу къа, и сплотить деш, дӀадисна, и низам царний вай и дӀахӀоьттинчу хенахь Джохар декъал хилира. Дала декъал войла ша вирзина меттиг, ялсаманехь йолуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дӀа мел болчу тӀе хӀума долу вай. Иштта цул тӀаьхьа уже кийча шадерг долу Масхадов тоже, ду чӀогӀа дуй, Джохар Дудаев, иза а военный академи яьккхина, ду чӀогӀа сильный стратег вара. ХӀокху дуьнен чохь вуьйтийша, и сан сильный аьлла. Иштта Масхадов дуй, Джохар Дудаев дӀаваьлча, иштта стратег военный академи яьккхина хилла кепара, и бина кечам бара дуй. ХӀоранна хьаделла приказаш дара, хӀоранна хьаделла шен-шен полностью маршрут дуй, связь дуй, хӀу ю иза, именно заблокировать еш йолу подход, от ша мел долу хӀума полностью вахьдиллина ду, каждый чу дуй. Эццул чӀогӀа кечйина операция ю иза дуй. Цундела хӀокхара гӀала 850 аьлла, дацара цхьа атташ даккхийча, иштта, и хӀумаш уьш Дала мукъ лахь, вай дийна мел ду чекхдевр дац, йинарг войсковой операция ю Вооружённых сил Чеченской Республики Ичкерия. И хилар бахьана долуш, Делан къинхетамца вай и толам баьккхина, и резервный группаш, тӀаккха мобильный йолу группаш дуй, хӀора вукху яккхий гӀаланашкахь дуй. Иштта гӀала чу дахийтина долу около 3500 дуй. Планировали где-то до 3000, къамел деш хенахь, ну, где-то 3500 уже чукхаьчча аьтту хилира. ТӀаккха дополнительно тӀебахнаш в течение 10 дней, иштта дуй, дӀанисделла иза где-то 4,5 до 5000 дуй. Уггар мощный вай мел йолу ницкъ задействовать вай гӀала бина бу, Грозный гӀала йоккхуш дуй, хӀунда аьлча дукха эскар цигахь долуш хилира. ТӀаккха цигара гӀала яьккхина, на второй же день дуй, вай Шела иза яккха агӀо хилла. ТӀаккха то же самое юкъе ши-кхо де даьлла, Аргун, Гуьмсе хьалаьцна. Ну, уьш хьалацарх, цига тӀом болабелла бац, цига движение дуй, цига комендатураш оха, тхо долу-долчу гӀалахь, Аргунехь, Шелахь, Гуьмсехь полностью заблокировать де меттах делла приказ дара Аслан аьлла, комендатураш тӀетухуш яцахь, шаьш дита бахахь, нагахь санна шаьш патар хӀума кхуссуре тӀе ма то аьлла. Так, цундела заблокировать вай совцабе, а там дальше разберёмся. Иштта заблокировать йина латтош ю уьш вукху меттигашкахь дуй. Цара герз тохалц, уьш, церан техникаш тӀеоьзна ю цара, Шела тӀеоьзна ю цара, полностью техника дуй, пока чу ца вевзаш дуй. Гуьмсе а ю цара, Аргуне а ю цара, гӀала чу уже боьдуш тӀом дӀа а болабелла а болуш дуй. Соьгахь делла долу приказ Аслана, гӀала хьалаца аьлла дуй, Ленин урам дуй, Шела а дуй, самый стратегия важный вайн оьшуш ю, вот, иза а хьалаца аьлла дуй. Цхьа 50 кӀант гӀала дуй, ваха а ве аьлла дуй, уггар цхьа тӀах аьлла, тӀом бевзачарна, хӀунда аьлча и центр йолу меттиг вай чӀогӀа важный йолу хӀума делла дуй. И Шелахь, и телевидение вай республикехь Шелахь бен яцара, чӀогӀа важный яра иза дуй. И Шела ша аре йолуш, адам хьалагӀатта, массо а агӀор дуй вайна, дальше йолу движение ду чӀогӀа стратегический йолун дела Аслана, и уггар серьёзный йолу и агӀо, шен уггар уллера хетар кепара иза соьгахь елира. ТӀаккха ду чӀогӀа хала хӀума а дара, хӀунда аьлча основной болу ницкъ дуй гӀала чохь бу, кхуьйгахь кӀезиг хӀума ду, ну, кӀезиг далахь а дуй, тӀаккха тӀеоьзна эскар яхьаш дуй. Действительно, цига чохь ду чӀогӀа дуй хало, и гӀалахь санна эттунаш хир болуш яц, и Аргунехь яц, и Гуьмсехь, и Шелахь ду. Амма латалур долуш, тӀаккха мелла а дуй, цигахь дуй, зе гӀазкхаша далур долуш дуй, иштта дӀахӀоттийна агӀор ю дуй. Ну, и ша долу дукха долу вай эскар гӀала чу нисдина ду вай дуй. ХӀунда аьлча хӀокху дуьненан дукха чӀогӀа дуй, хьалаайба, хӀокху дуьненан дӀагайта дуй. ТӀаккха иштта и хӀума долуш аса гӀала, и Ленин урам, 50 кӀант уггар тоьлла тӀахъаьлла волчарах сан ваша Супьян вара, иза хьала а волуш, цига и меттиг хьа а лоцуьйтуш дуй, Дала декъала вора Супьян, хӀокху шолгӀа тӀам юкъахь декъала хилира иза дуй. ТӀаккха Шелахь сразу на второй же день дуй, полностью заблокировать йина военная комендатура. Цара шаьш меттал а дуьйр дац, шайна тӀе ца тоьхча, шаьш дайа а ца дайча, шайгара цхьа а патарма кхуьссур бац аьлла, уьш подход шайга закрыть йина, телевидени чохь дӀакхайкхам бина, Шелахь бина бу уггар хьалха дуй. И кхайкхам бан меттиг яц. ГӀала хьаяьккхина ю, массо а меттигаш хьалаьцна ю, хӀара Шела а дуй, хьаяьккхина ю шуна, хӀара Шелахь, короче, дӀа санна дуй, цхьаьна дуй, оппозици хир и, цхьа керста, кхидерг хир и, йохучу цхьана агӀор дуй, герз кхоссахь кхидерг даха дуй, могуьйтур дац шуна дуй. ХӀара Шела полностью под контроль ю шуна, гӀала, ма республика, кхин йолу гӀаланаш аьлла. И кхайкхам дӀабан аьтто хилира Делан къинхетамца. И полностью Шалинский районехь кхин йолу меттигаш лоцуш яра цигахь дуй. Цундела и адамана вай долу хьал девзаш дацара. ГӀазкхий шайн телевидени чохь харцдерг дийцар бен хӀума дацара, а и Шела чӀогӀа важный дара, и Шела хьа а яьккхина, и адамна дӀадовзийта и кхайкхам бан агӀо хилар дуй. Адам арадала аьтто бара, адам гӀо дан, дан дезарг хӀун ду, мила ду. Вай тахана массо а меттигашкара хьаэцча, 22 районехь 10 тысяч вай хетта, постоянно тӀемало вай кийча волуш вай цу заман дуй. Эццул дуй, кхин а сов эттонаш бу цигахь дуй, хьакхеша, хьакхеша. Амма 10, 10 эзар, 9 цу заман чохь 22 вай районехь, хӀора районехь эцча, по 300, 500 воцуш, цхьа а район яц цигахь тӀемало дуй. Цундела шайн ца вуг ма дийца бан вай. ТӀаккха йоӀаш хӀуьттун долу, муха олу шайн жоп доьгӀун долу хӀумаш ду. ХӀунда аьлча, иза дукха чӀогӀа войсковой операция, дукха чӀогӀа дуьне дӀагайта масал долуш ду, тӀемалой болуш ду. И мел долу къам 98, 99% дуй теша, вай маршонца, вай дӀахӀоьттина, вайна гӀо деш долуш ду. Иштта вай къомо а, вай тӀемалоша цхьаьна баьккхина толам бу иза дуй. ТӀаккха бац иза просто, цхьа 800 хӀокхара бан бо аьлча да. Къам ца хилла церан, цхьа а ма ца, цхьа мила ву со, цхьа 850 аьлла уьш, иза цхьа сий дайа гӀерташ, дӀадаккха гӀерташ, хӀума доцуш даккха гӀерташ, кханенан охьаюьйш хӀумаш ду хӀокхаьрша. Цундела вай къоманна дӀахаа дийш ду, вай халкъа дӀахаа дийш ду, вай тӀаьхьалон вай историн ду. Йинарг войсковой операция вооружённых сил Чеченской Республики Ичкерия задействует дуй, гӀалачо минимум дуй, дуьххьара несколько, три-четыре дня чу кхаьчча, 3,5 тысячи ву, в течение дуй, к этому времени, 10-15 дней, до 5 тысяч цига чохь плотно гӀарчӀ аьлла дуй, къонахий дӀахӀиттина, тӀебоьлхуш дӀаса кӀентий болуш дуй, иштта дуй, и закрепить йина ю, Аргунна, тӀаккха Гуьмсе, Шела а хьалаьцна, цига чохь тӀемалой бу, тӀаккха массо а районашкахь мобильный резервный группировкаш ю, мобильный группировкаш полностью дуй, шайн некъаш царний, цара тӀейоху техника кхиерг, кхиерг дуй, уьш чекх ца йолуш, взрываш еш, тӀетухуш дуй, болх беш кегий по пять человек, по 10 человек, шайн балуш берг цара и болх бу. Иштта хӀоттийна военный, дукха чӀогӀа тактика, стратеги а йолуш, мощный, гениальный дуй, план ю и войсковой операции. ТӀаккха цара гӀала оха хьа а яьккхина, тӀаккха цига чохь уже дуй, тӀом дӀаболабеллачу хенахь, тӀаккха информационный цара бина кхайкхам, цхьа несколько сотни стаг ву чу веана дуй, уьш шина тӀе а тоьхна бовдуш бу, гӀала, короче говоря, дуй, иштта дуй, и хӀума ду, кхин хӀума а дац аьлла, цара полностью дӀадижо гӀерташ бу уьш. Хотя дуй, и хӀун ду царна, и шайн и чекхдер ду меш, и тоьхна, цхьа несколько дней ду. гӀала а шайга освободить ялур ю моьттуш хеташ, тӀаккха Аргун хьалаьцна юй хаьа царна, Шела хьалаьцна юй хаьа царна, Гуьмсе хьалаьцна юй хаьа царна. ТӀаккха уьш где-то юккъе дуй, Шела на второй день, тӀаккха ас полностью дӀакхайкхина хьа а лаьцна, полностью лаьцна ю, тӀаккха Гуьмсе, Аргуна, эцу юккъе где-то кхо-диъ де далийша хьалаьцна ю, цигахь комендатураца отцепить йина, цара тӀе эскар а оьзна, лаьцна ю цигахь. ТӀаккха цара и кхайкхош дац, хӀунда аьлча Шелахь, Аргунехь, тӀаккха Гуьмсехь аьлла, цара и хьалаайдаларна кхоьруш гӀалахь долу хӀума, наоборот, ачча дехна, хӀан-хӀа, короче, цигахь эцу байина дӀабовлуш ю, цигахь вон а вац, несколько сотен аьлла, иштта дуй тӀеетташ, шайн дагахь кхаа-диъ дийнахь шайн цхьа йист ер ю моьттуш, и хӀума ду церан дуй. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй, шайн и кхин агӀо хилла ца хилча, тӀаккха цхьа кӀира юкъадаьллачу хенахь, цига до этого Аргун чу а ца гӀаттабелла уьш, Шела а ца гӀаттабелла, Гуьмсе а ца гӀаттабелла уьш дуй. И гӀардаларна, и нахалдаларна кхоьруш, тӀаккха гучудер ма дуй церан иза, мел йолу республика хьалаьцна. И ца далийта, цара и гӀалахь дерг, масийтта дийнахь дуй цара беш болу кхайкхам, и висина волу десятками тӀемалой бу уьш, короче, добить беш бу шаьш бохуш, почти цхьана кӀиранга бевлла уьш. ТӀаккха и кӀира даьллачу хенахь, где-то иштта хан яьлла хир ю цига, тӀаккха шайн уже кхидӀа и гӀуллакх дӀа ца доьду хиъна, полностью хьалагӀовттуш, хьалагӀовттуш чохь внутри адам, масала, Шелахь дуй, адам хьалагӀаьрта байракхаш айбина, массанхьа уже дӀатоьхна вай нохчийн байракхаш йолуш, хӀора дийнахь телевидени чохь дуй, тӀетаьӀӀина долу хьал дуьйцуш дуй, адамийн а, вуьштийн а дуй, беш кхайкхам, Шела а хьаяьккхи, гӀала а, охьа оцуш уьш хилар дуй, и ас беш кхайкхам а болуш дуй, Гуьмсехь, Аргунехь а дуй, хьалаьцна уьш йолуш, тӀегӀоттийна шайн техника, хӀинца чугӀорта бохуш, и деношкахь латтош ю цара. Цара Аргуне чугӀаьттина цара цкъа хьалха техника шайн вугӀалхьаш, цигахь бераш тоьхна-тоьхна юхабевлла уьш дуй. Гуьмсе чугӀаьттина цара, цигахь тоьхна-тоьхна юха ма бевлла, эццахь айбаделла ду иза дуй. Единственное, Шела уьш лаьцна дукха чӀогӀа эскар ду цара тӀеоьзна, къаьсттина Шела тӀеоьзна дара цара, шайн дагахь и телевидени ерг, тӀаккха адам а, тӀаккха и шадерг заблокировать йина, иза ас беш болу кхайкхам, шадолу хӀума а ду, и агӀо йолуш, тӀаккха цига единственное, Шела чу гӀорта ца гӀуттуш дуй, хӀунда аьлча Шела къаьсттина массара а церан евзаш яра, дукха чӀогӀа озалуш, ларлуш дуй. Иштта цхьа Делан къинхетамца дуй, цига чу гӀорта ца гӀуттуш, иштта и хьал вай Делан къинхетамца чекхдаккха аьтту хилира. Аслана ша срочно Жимарта дӀаваккха веза аьлла, хабар даийтина, Жимарта юкъера блок тоьхна, пост Халакенко дӀа а яьккхина, цига гонахь йолу уьш тхан дӀаяла аьтту хилира, иза тоьхна дӀа а яьккхина, оха Аслан дӀаваьккхира ЖимчӀарта. Для дальнейшей полностью вай цигара управлять дан вай дальнейшей дуй войсковой операци, цуьнан дукха удобно дара, хӀунда аьлча Аргун, тӀаккха Гуьмсе ерг, гӀала, тӀаккха Шелара телевидени полностью информация долу хӀума, тӀаккха дукха чӀогӀа, тӀаккха адамица полностью аро шен аьтту болуш ду. Цига иза вай Жимарта дӀаваьккхина, эцу юкъе несколько де дацара даьлларг дуй. Аслан соьга буьйсанна ду, и где-то 11 сахьт долу хан ю. Ради связи ваьлла, соьга элира, Шела цу агӀор хьавогӀуш Лебедь ву на переговоры, тӀаккха делегаци иза ю йоуьйтуш дуй. Обязательно царна безопасность дуй. Уьш встретить бе, и шена тӀекхача безопасность агӀо а е, тӀекхача агӀо а нисъе аьлла. Шелахь дуй, уьш шина машинахь дуй, делегация Шела хьакхаьчча, уьш где-то в 11 долу хан ю, буьйсанна дуй. Хьакхаьччу хенахь, уьш гӀазкхашна тӀе а ца кхаьчча, уьш кхин де тӀекхаьчча агӀо а яц. Шела хьаяьккхина, мила ву кхузахь хьалаваьлларг аьлла. Суна тӀе хьабалийна уьш, хьатӀебалийначу хенахь, ас, Аслан хьоьжуш ву аьлла, Лебеди уьш ши дуй, Жимартах дуй, уьш безопасность агӀо а еш, Асланна тӀекхаьчча агӀо а нисйина, цхьа машен важа делегаци дуй, кхузахь сацор ю аьлла, Аслан аьлла дара, цига цхьа машен сацийта, цхьа хьаялийта аьлла дуй. ТӀаккха цигахь шайна удобно хилийта переговорный процессан аьлла. И важа цхьа машен делегацица йолу, иза цигахь шайла саца а йина, важа машен тӀе а кхаьччина, уьш где-то с 11 до 2 часов, уьш 2 даьллачул тӀаьхьа ду иза, юханехьа Аслан связе а ваьлла, уьш дӀабохуш боху, безопасность дуй, обеспечить е чекхболийта дуй, уьш дӀабахийта агӀо йий аьлла. Шайла юханехьа а баьхкина, иштта цигара Москва долу хьал довза дуй, тӀаккха шена гинарг, хилларг, тӀаккха Ельцин тӀекхаьчча, и Лебедь уьш иштта цигара дӀабахар агӀо десделира. Уьш хьакхаьччу хенахь, царна и дукха чӀогӀа и шайла вай буйнахь хилар, вай карахь хилар, эццехь дог дижина дара. ХӀунда аьлча яьккхина гӀала а ю, тӀаккха Гуьмсе, тӀаккха Аргун, Шела а яккхина. ТӀаккха цара шайна и гичи дӀатоьхна вай байракхаш дуй, тӀаккха хьалаьцна дуй, вай карахь дуй, массара а, тӀаккха информаци шадерг царна дукха чӀогӀа дуй, шадерг хууш дара событий вай махкахь йоьдуш дуй. Иштта дуй, Делан къинхетамца дуй, и церан дог, АллахӀ Дала церан ойла дукха чӀогӀа дуй, дацар дуй, уже къурд аьлла, шаьш проиграть дини, шайн дов доций, Аслана цара хӀоттийна условия. ТӀаккха и условия Аслан, е аша тӀом сацабо, шайн эскар арадоккху, е оха чохь баьлла волу, и полный заблокировать гӀалара, Аргунера, Гуьмсера, Шелара, массо а меттигашкахь, и мел йолу подход, отход, настолько план ю цига хӀоттийна дуй, военный, настолько 20 метров, 30 метров, 50 кхин расстояние йоцуш юккъахь гӀазкхичний, тӀаккха вайний дуй. Эццул контактный боиш полностью заблокирован бу уьш. Церан я артиллерия, авиация, я ракеты, я цхьанне а дальнобойное оружие применять, этту боцчу кепара. И вай шанс яра. И яра вай дуй, дукха чӀогӀа вай кадалар, эцо, и тахана а дуьне ца кхийчу дерг ду, вай нохчий къонахалла дуьйна майралла. Вот, эцуьнан Делах тешар, Делан цӀарца вай дала а кийча долуш дуй, настолько вплотную и ша долу смещаться а дина, гӀарт аьлла хьалаьцна хилар дуй, эцо и толаме кхачо аьтту хилира вай. ТӀаккха и дӀа а вахана, цул тӀаьхьа цо Ельцина шен къамел дерг дӀа а довзийтина, иштта цигахь дуй, ара а ду, иштта а ду хьал, цигахь полностью хьалаьцна меттигаш ю, тӀаккха гӀала йоцург важа йолу меттигаш ю, тӀаккха и тӀом саца а бина, хӀара агӀо йистехь. Цигахь и церан барт хилла, юха ван а веана, юха цул тӀаьхьа Аслане цара дуй, окончательно тӀом сацабо аьлла, эццахь дуй, сецна ду и хьал дуй. Цул тӀаьхьа хир ю Хасавюртовский, цул тӀаьхьа хир ю Москва хир ю, Ельцин хьа а лаьцна, хьа а ваьлча, Кремль чу дӀа а хӀоттийна, цуьнга къурд алийтар ду. Цундела тахана вай йинарг войсковой операци ю, тахана дукха чӀогӀа къонахашка, кӀенташка къа а хьоьгуш дуй. ТӀемалой, халкъ цхьаьна а долуш йина а ю, и халкъ ара а даьлла, и байракхаш айбина. Цара доккхуш долу сагӀа, цара олуш долу зуькар, цара деш долу доӀа, цара лазийнарг, човийнарг тӀекхачош, юучуьнца, молчуьнца, эцу халкъо де беш болу аьтто, эцуьнца дуй, и толам кӀентий ду, дукха чӀогӀа дуй, лата а леташ дуй, вай къоман эскар дуй. Иштта дуй, АллахӀ Делан цӀарца баьккхина толам бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха Дала мукъалахь, и толам вай беш кечам бу, вай шеко яц, и вай цу хенахь ма яккхара, и республика вай хьа а йоккхур ю. Дала мукъалахь, вай ваьш пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракхаш дӀа а тухур ю. Цу тӀехь иза шеко яц, массо а шен зама ю. АллахӀ Дала вай чекхдоккхуш ду, хӀокху дуьнен чохь даккхий хӀумнаш гайта а гойтуш, хӀара харцонаш хӀокху наха лелош ерг. Тахана хӀокху 400 шар чохь дуй, вай меттада ца дуьтуш, вай историш иштта йохкуш, вай историш иштта цхьа проходимаш дацар дуй, тӀом ву ю ца хууш, цхьа а ву ю ца хууш, хала ву ю ца хууш болу нах дуй, атта чекхйоккхуш, юха цул тӀаьхьа дуй, и списать дан а гӀерташ дуй, хӀокху 400 шар чохь хьадеана вай. ХӀинца а шайн кадалахь и толаме де, иштта атта даккха гӀерташ, дукха чӀогӀа подкинуть дина, шайн чекхдер ду моьттуш хӀума дара цара, вай таханара дӀа а довзийтина, вай таханара Дала мукъалахь бакъо хьа а кхаьччина, Дала мукъалахь и харцо вай бакъонца дуй, халагъеш дӀа а йоккхуш дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, вай и баьккхина толам, хӀара дуьне а тахана вайн гуш ду дуй, тасаделчи и импери дуй, эццул боьха ю, эццул къиза ю, эццул Идана Ӏаба ца Ӏийбаш дуй, эцу Украинехь дуьйхьа цара лелош дерг гуш ду вай, вай нохчийн къоман гур хӀоттийна, кагйина, тоьх-тоьх дуй, хӀаллакйина, арабаьссина дуй, импери ю иза дуй, АллахӀ Делан гӀонца, АллахӀ Дала эцу толамца дуй, юха и байракхаш вай нохчий дӀа а тоьхна, тоьх, тоьх, и кагйина, хӀаллакйина, эццарна йохкийчара царна дуй, ара а кхиссина дуй, веш даймахка маршонца дуй, Дала ма вай дӀа а хӀоттор ду, тӀаккха тахана ас талам эр ду дуй, тӀаккха вай аренца кхечанхьа массанхьа долу хьалкхуьучарна тӀетаӀа и деша, университеташ, институташ йохуш, профессеш получать еш, академиш йохуш, массанхьа балха меттигаш, научный, учёный, юридический, массо а агӀор дуй, Ӏилма хьаэца дезаш ду аша дуй. Аша и байракхаш айбина, эцу вай къоман дуй, юьхь гойтуш, эцу вай Ичкери дуй, вай махка, вай нохчий дуй, сий гойтуш дуй, и вай толам, и бу шуна. Оха Дала ма хӀара тхан догӀмаш хьуздевлла, хӀара тхан догӀмаш цистина хӀокху тӀамца дуй, чекхдевлла, тахана хьадолуш, Дала ма хӀара тхуна тхо тоьаш ду. Дала ма хӀара тӀамца массо а агӀора, иншаллахӀ, вай беш кечам бу, вай и йисте йоккхур ю, вай и 6 август дуй. Юхане гӀарчӀ эцна вай 6 сентябрь дуй, эцу маршонна айбар и байракхаш дӀа а тоьхна, веш даймахка дуй, цхьа шеко ма яц дукха мел йиш, шен зама ю массо а хӀуманна. Иштта вай дӀа а хӀоттор ду, АллахӀ Делан гӀонца царна цхьана хӀуманна дуй, са ма гатде, АллахӀ Дела барт бойла вай, АллахӀ Дала аьтту бойла вай, Дала вайн юкъ яхкийтина, Дала вай къоман сий дайта, Дала вай хӀокху цӀийца халонца дуй, вай хьоьгуш болу бала дуй, вай хӀокху тӀамца дуй, веш дуй, веш мохк ларбеш дуй, дайтина сий, и сий дой гӀерташ, и дожо гӀерташ, мел йолу эцу гӀазкхашка йохкаеллаш, декъаза йевллаш дуй, хьекъалца галйолуш шаьш хӀун лелайо ца вай, Дала вай къомах гербохура уьш, Дала вай царах лардойла, хьалхадохура дуй. АллахӀ Дала эцу шайх Мансура вай сатийсина, эцу вай устаз Кунта-Хьаьжа сатийсина йолу маршо, эцу вай Жохар Дудаев дуй, вай ваша, Аслан Масхадов, Алигажиев Руслан, Гелаев Хьамзат, и массо а кӀант гӀазот мел лаьттина, Далла дуьхьал ваханарг, тӀаккха тахана хӀокху дуьнен чохь и баккъал цӀена даггара, и байракх айбина нохчийн пачхьалкх Ичкери, тӀаккха и тахана лелош йолу осал и хӀуманаш дуй, уьш дуй, цига юкъа а ца гӀерташ, цӀена Делан дуьхьа дуй. Иза маршонна дуй, къа а хьоьжуш, бохкуш болу кӀентий, цу ведохуш АллахӀ Дала вай дуй. Сий дина, Дала вай гӀазот къобалдина, дуьненан эхарт иза вай декъала хилла кӀентеш дуй, йохкуьйтуш долуш, АллахӀ Далла хьалха дуй, йохкуьйтуш дуй, декъала хилла, дӀахӀитта Дала пурба лойла вайн, Дала аьтто бойла вай дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. الله أكبر.